ayiwa an karamɔgɔ i ni ɲankuma nba comme mɔgɔ ti ko fɔ mɔgɔ ye ma labile mais comme an ka laadaw b'a fɛ cogo min an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni yɛrɛ fɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ n tɔgɔ kɔni ko Abibu Danbele n ye artiste ye n bɛ sɛbɛnni kɛ n bɛ mise en scène kɛ n bɛ théâtre bɔ n bɛ balo cinéma ani théâtre la. donc fɛn min bɛ an ka dugu kɔnɔ bi a ma dogo mɔgɔ si la an tun y'a fɔ ko an sirannen ba de don parce que élection ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ min y'a dɔn ko a janjo bonyana ka ɲɛ bɔ opposition b'a fɛ ka na pouvoir la coûte que coûte majorité b'a fɛ ka pouvoir garder coûte que coûte donc jani élection yɛrɛ ka se fɔlɔ an ɲɛ bɛ kow la minnu bɛ ka kɛ minnu kɛra minnu bɛ ka labɛn donc e dun ye jamana ɲɛmɔgɔba dɔ ye kumakan jumɛn de b'i bolo k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye faama fara fantan kan ala k'an kɛ mɔgɔba ye comme i y'a fɔ cogo min nziiri dɔ de bɛ yen en octobre 1969 Amadou Hampâté Bâ ye a ziiri in da UNESCO bulonba kɔnɔ walasa ka kangari da mɔgɔw ye palestiniens ni israéliens ka kɛlɛ la n bɛ fɛ k'o ziiri da aw ye ko waati dɔ tun bɛ yen waati min na adamadenw ni baganw bɛ kan kelen fɔ cɛ dɔ tun bɛ yen cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen a tun bɛ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min na a lafiyalen don o yɔrɔ in na a n'a bamuso kɔrɔkɔrɔnin fana tun bɛ yen a n'a ka wulu ani donokɔrɔnin dɔ ani bankɔrɔnin dɔ ani misi dɔ ani so dɔ u bɛɛ tun bɛ du kelen kɔnɔ donc don dɔ sɔgɔmada fɛ u nana ka na fɔ a ye ko ko i terikɛ Karimasina banna nin dugu in na o dugu n'a ka dugu tile fila taama dɔ sen na donc a wulila a ko o tɛ se ka kɛ fɔ ne ka taa sangafoli bila n terikɛ ka banni na yan'a ka taa a ko wulu ma ko e min filɛ nin ye ne ba man kɛnɛ wa a kɔrɔlen don i sigi a ka da la yan ka na bɔ i nɔ na dɛ to nin yɔrɔ in na yan n'a y'a sɔrɔ i mago kɛra dɛmɛ dɔ la fɛlɛ kɛ i ka bagantɔw wele u ka n'i dɛmɛ o la a y'o fɔ a taara tile damadamanin tɛmɛna foyi ma kɛ nka don dɔ sɔgɔmada fɛ tile bɔsini waati wulu tulo donna mankan dɔ de la mankan min bɛ ka bɔ musokɔrɔba in ka so kɔnɔ wulu y'o mankan mɛn o y'a sɔrɔ musokɔrɔba in dannen bɛ sange dɔ jukɔrɔ ayiwa fitinɛ yelen mananen b'a kɛrɛfɛ wulu ye mankan in mɛn mankan in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ja basani fila de bɛ so plafond na olu bɛ kɛlɛ la dimɔgɔ sunin dɔ nɔfɛ bɛɛ b'a fɛ ka dimɔgɔ su in dun si tɛ fɛ k'a to si bolo o kɛra tuma min na wulu ko k'a bɛ taa ka t'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na wulu ko a bɛ taa mɛ wulu nan'i miiri ko ayiwa anw jatigikɛ ko ne kana bɔ nɔ na a y'i miiri o la a y'i to a nɔ na a b'o la dɔrɔn donokɔrɔnin tɛmɛna a ko donokɔrɔnin ma ko donokɔrɔnin ko ayiwa ko basani fila bɛ kɛlɛ la an ka musokɔrɔba ka so kɔnɔ k'i ti fɛlɛ kɛ ka t'u bɔ ɲɔgɔn na ko mɔgɔ tɛ dan dɔn tasuma mana na cogo min kɛlɛni fitinin tɛ yen tasuma mana fitinin tɛ yen i ti fɛlɛ kɛ ka t'u bɔ ɲɔgɔn na hali n'u t'a fɛ k'i kanbɛ u bɔ ɲɔgɔn na dɛ donc donokɔrɔnin ko a ma ko e ta ɲɛ mun ye tan i bɛ sɔn ka nin kuma in de fɔ ne ne ɲɔgɔn ne a bɛ fɔ ne min ma ko basikuru faama sɛmusow bɛ nɔfɛ fan bɛɛ fɛ sɛdenninw bɛ nɔfɛ fan bɛɛ fɛ ne ɲɔgɔn masakɛtɔ i b'i kanto ne ma ko ne ka taa n sen don basa kɛlɛ la nin ye mun manamana kan y'i fɛ tan wulu ma kuma a fɛ wulu y'i to la bankɔrɔnin tɛmɛna a ye bankɔrɔnin wele a ko bankɔrɔnin a ko basani fila bɛ kɛlɛ la dɛ an ka musokɔrɔba ka so kɔnɔ i tɛ fiyɛlɛ kɛ i ka t'u bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ tɛ kɛlɛ dan dɔn dɛ kɛlɛ ni fitinin tɛ yen tasuma mana fitinin tɛ yen bankɔrɔnin fana y'i kanto a ma ko e ta ɲɛ mun ye tan e bɛ sɔn ka nin fɔ ne de ma ne ni n ka nin bamuso fɔgɔ in ne bɛ nin bamuso fɔgɔ in cɛ ma n bɛ n ka masaya cɛ ma n ka bamuso fɔgɔ cɛ ma i bɛ n'i kanto ne ma ko ne ka taa n sen don basa kɛlɛ la k'o sababuya kɛ ko olu bɛ kɛlɛ la ko dimɔgɔ su nɔfɛ ko nin ye mun manamana ko y'i fɛ a ma fɛn fɔ o ye a y'a to yen o tɛmɛna a y'i yɛlɛmɛ a ɲɛ bɛ ayiwa misi la o bɛ kɛrɛfɛlanin na a ye misi wele a ko misi i tɛ fiyɛlɛ kɛ wa a ko an ka musokɔrɔba in ka so kɔnɔ basani fila bɛ u bɛ kɛlɛ la dimɔgɔ su dɔ kama fiyɛlɛ kɛ i ka t'u bɔ ɲɔgɔn na
mogote kele ni fitinin teyi tasuma mene fitinin teyi misi ko ama ko ni ni nyona flabo e dakono kumbe be ngiri ke ki inugu boy inu fesisa ni mu ko ni mu mana ko yifeta ni min barka ka boni bagam be barka ni ndu ngona ibini kantoni makuni kata nsindo basa kelela ayitola ambo ni bela basani fly be kelela o be kelela tu be kelela ti ambo yana nga somi do ay so temena ay so temetoy ako soma ko so kiti sabaliwa ko basani fly be kelela anga musokoro baka so kono fiele kay katu boyona kele ni fitinin te tasmo mene fitinin te so ko eta nyemu goita ali bagan horon mo bi kanto ali makale kati sendo basa kelela basanu be kelela yuto la dron basanu worona kabo plafond na kana be fitne yile fitne ka fitne meshi bora fitne dawa ko o sange mene na li commencer ka jeni kuma mina musokoro ba kulila mo go bulbul la kana una na shunu ni shofa ji ni flim faji we kana bon tasuma sara ngam musokoro ba fambe jenna nga masafolo uko deni kamelini ndoma kamelini kana geleni ndoma hey so intade ikata fo ankra moy ni nduguina ka foko abab ko tasuma ya baji o kamelini jawlile o fana so yimine ki panga elese ko o famana ka yelen soka o so yimbuli ka buli ka gwenyeke ka bugo ka saba ka walu klebe ay so buli kata se dugudoina aya fo dutigi nyedron ka fo ko tasma yibajeni dutigi ko temperature to labile o fana ala mine ka yelen o so kilenga ka so hala ma lafiya folo chenim fana be soka u fla be na soka u islamine ka siguko u wula beke ka so buli ka buli so bita se so kuma adusugumina éclater dron ayi kanto wulu sigile ndala ko wulu afika kuma ku yiche yine kusera ka basani fly bonyona ni mutene sorobi ayo fodron animbe o kelen kuma mina donc undana kramo ke do wile ko la ko ambe fura ko tu kam ko la ambe sokoro ba fura ke chugudi ko ka mako ti bashe ko ay shie do mina aka shefa na shie fa shie njuli ne magobo de lambu dada jolula ka fura do kala ni ala sonama abe kenya donc ko dunu koron do fledi ubul la dunu koron no fe kata dunu koron ta sin flama ubina kana teme unna to ko tani dunu koron ya fa yola ateme tola ay kanto wuluma ko wulu ki ka kuma ku yichie ko ni ku sera ka basani flame boyona ko ni nguntene sobi bon uyutola bon ala ni ala ka fem ala ba sabole ke musokoro ni masega kishi a fatwa me yanu ka shudo uluka dugula da kunye ni mogo sara na una ta shudo au muna kaburu se ngaba yani ka shuda kaburu kono ibe ala mine ka nani ibe atoko di bangoni le fa ko juli ke kaburu kono folo et donc ko bangoroni do fleni ko to mine utara bangoroni mine ko samakana yanu ka sina ya fa rola utemena ulunye fe bangoroni kanto uluma ko ako ulukika kuma kuyiche ko ni ku yeka kuma lame ko kumita basani fly mbonyona ko no sababu kunte basani num fla sababu kunte ko no kunte ketambi donc ubola yo fana fati bon klebina ni fana sira jama bora fambe la jere fe ku bina klebina ni saraga boke bon o jama baymbe baloto la ofesa dugutigi uka maître obligera ka mishita ka mishi kandige wala saka sega mugo balo bon basani fla ka kele ngoro ka sababu yake dimugo shudronyi ninkele ni fitini ni aywa anga ni mugo ka anga ni bagan kafali nunu masongu sindwala no e ba mishi so nous masongu sindwala non seulement donc ulu ere benin turala musoro ere fana ni mabwala et donc mo kele mi morala o de ka ulu mi kunya don ulu mi ya fo bela jere ka fo ko kele ni fitinité ina fo tasma mene fitinité jumi aywa alaka ani sababa be donc meni fo opposition ni meni fo parti au pouvoir ni meni fo mali den bela jere ni parce que Mali kodo Malika Green fait bela jeli Malika Green parti au pouvoir Malika Green opposition Malika Green Mali den kilingelembe Mali ba bela jeli sanfé ala ka Mali basiki